السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي يخص بالدرجة الأولى تلامذة السنة الأولى باكالوريا، بحيث غادي نطرق فيه كيفية كتابة إنشاء بالفرنسية production écrite. إذا ما تنساوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. إذا أولا غادي نتعرفوا على شنو هي دابور production écrite. Alors, une production écrite, c'est un sujet de réflexion, c'est un essai dans lequel on donne notre point de vue, on le justifie par des arguments afin de convaincre le lecteur de la justesse de notre opinion. Donc, il s'agit de produire un texte argumentatif à partir d'un sujet donné. Celui-ci est généralement en rapport avec l'un des thèmes traités dans une ou plusieurs œuvres programmes. La boîte à merveilles, ou la Antigone, ou le dernier jour d'un condamné. Alors, il est important de démontrer la capacité à exprimer son point de vue et le justifier à l'aide des arguments et des exemples précis. نشرحوا هذا الشيء بالعربية باش يبان مزيان. الوغ الإنشاء المكتوب هو موضوع تفكير، هو مقال نعطي فيه وجهة نظرنا ونبرره بالحجج من أجل إقناع القارئ بدقة رأينا. فقط يعني هو مسألة إنتاج نص جدلي من موضوع معين يرتبط بشكل عام بأحد الموضوعات التي يتم التعامل معها في عمل واحد أو أكثر في البرنامج، يعني لو بروغرام لي زوفر بروغرام. ومن المهم إثبات القدرة على التعبير من وجهة نظر المرء وتبريرها بمساعدة حجج وأمثلة محددة. يعني لا برودكسيون إكريت هو واحد التكست كنعطيو فيه الرأي ديالنا، كنفكروا فيه، كنعطيو الحجج باش نعبروا على الرأي ديالنا ونحاولوا نقنعوا القارئ بالدقة ديال الرأي ديالنا بإعطاء يعني دي زيكزامبل، يعني أمثلة، دي زارغيومون اكسيتيرا، باش نحاولوا نقنعوه بوجهة النظر ديالنا. Alors, d'abord, où est-ce qu'on trouve les idées? Yani, quand on dit la production écrite, on a des idées. Qui fait ça? On a des idées, mais on a des idées. Alors, les idées, généralement, quand il faut avoir une culture générale. On trouve les idées à partir de nos lectures, tout ce qu'on a lu, hein, à partir aussi de notre expérience personnelle, à partir des bouquins qu'on a déjà lus, hein, à partir des films, des magazines, des journaux. Il y a une afkar, mais quand je dis l'afkar, c'est la culture générale d'Yenna, yani thaqafa 'amma d'Yenna. تنقل من كذلك لي ليكتور، القراءة اللي كنقراو، المطالعة اللي كنقراو، لي بوكان اللي قرينا، من ليكسبيريونس بيرسونيل ديالي، يعني التجربة الخاصة ديالنا الشخصية. يعني لي بوكان، شي فيلم شفتو، شي ماجازين، شي لي جورنو اكسيتيرا. يعني من هنا من كنجيب الافكار وكنجيب يعني المواضيع اللي غنحاول نكتب فيها في البرودكسيون اكريت، علما بان المواضيع اللي كتعطى في البرودكسيون اكريت كتكون عندها علاقه بلي زوفر اللي في البروغرام، يعني في لا بوتا ميرفي ولا انتيغون ولا ديرني جور دان كونداني. الوغ كاين واحد لا تكنيك باش كنحاولوا نكتبوا في البرودكسيون اكريت، كتسمى تكنيك داسوسياسيون دي زيدي، يعني تقنية ديال استنباط الأفكار، الكلمات انطلاقا من واحد المفهوم. لو اكزومبل مثلا كيقول لك هضر على لو مارياج في لا برودكسيون اكريت. alors لو مارياج ça fait penser، لو مارياج ça fait penser à quoi؟ ça fait penser à des enfants، des responsabilités، engagement،
éducation, divorce, fonder une famille, entente, dispute, patience, sacrifice, travail, dépenses, amour, confiance, affection. يعني ملي كيعطيوني واحد لو سوجي كنبدا نشد واحد الورقه جانبيه وكنكتب فيها جميع الافكار والكلمات اللي كتتعلق بهذاك الموضوع، وبهذه الطريقه كنكتشف افكار، كنكتشف كلمات عندها علاقه بالموضوع وكنحاول نكتب الموضوع. لو كترجمه لهذوك الكلمات تكنيك داسوسياسيون، يعني مثال الزواج يذكرنا في ماذا؟ في الأطفال، المسؤولية، التزام، التعليم، الطلاق، تأسيس أسرة، تفاهم، النزاع، الصبر، التضحية، العمل، النفقات، الحب، الثقة، المودة، العمل المنزلي، إكسيتيرا. يعني هاد التقنية كتسمى تكنيك داسوسياسيون دي زيدي، يعني التقنية ديال يعني ربط الأفكار. Alors, في la production écrite, كنتبعو ثلاثة ديال المراحل. Les étapes à suivre. Alors, premièrement, l'introduction, développement et la conclusion. Alors, غادي نحاولو نعرفو شناهي كيفاش نديرو l'introduction, كيفاش نديرو un développement et كيفاش نديرو une conclusion. يعني مقدمة، عرض، خاتمة. Alors, شناهي l'introduction? شنو كنديرو في l'introduction? L'introduction, on présente le sujet en le mettant dans son contexte. Il y a un mot, le mot de, ou un strophe, l'état dialo. Il y a un état dialo, j'imai, taqafi, siyasi, etc. On dégage la problématique du sujet. Il y a un mot de, ou le juge de l'asila, qui est le mot de, les gens ont dit, on fait le développement. On annonce le plan, on annonce le plan depuis le début. يعني نقولوا شنو غادي نديروا في لو ديفلوبمون، مثلا نقولوا في لا بروميير بارتي جو في بارلي دو سا اي سا، اي في لا دوزيام بارتي جو في بارلي دو سا اي سا اي سا اكسيتيرا. الوغ لو ديفلوبمون، الوغ اون فوا لو سوجي بيان لو، يعني ملي كنقراو لو سوجي مزيان، اون اناليز اون بيان اناليزي، كيس كون في؟ اون ايلابور ان بلان، يعني كنديروا واحد التصميم. Donc, le plan doit refléter une progression, et être divisé en deux ou trois parties, qui fait deux ou trois parties, le développement. Alors, le développement, il y a trois types de développement en général. Quand on dirait un plan simple, etc., quand on dirait ce qu'on appelle un plan dialectique, un tasmim jedeli, qui constitué en trois étapes, qui fait trois marahil. La thèse, l'antithèse et la synthèse. Il permet d'envisager tous les aspects d'une question. Le plan dialectique exprime une thèse dans la première partie. Le fikra la première partie. Une antithèse dans la deuxième partie. La deuxième partie. Et une synthèse dans la dernière partie. Résumé la dernière partie. Qui permet de concilier qui je mets donc les deux thèses opposées qui je mets en binatum. Alors, qu'est-ce que le développement qui est le plan analytique. Yani tasmim tahlili, chnou kandiro fih, kandiro kanbino chnou ma les causes, les conséquences, les solutions dial hadak le sujet li tatana. Alors, il s'agit de décrire une situation, d'en analyser les causes en première partie, les conséquences en deuxième partie. Et la solution en dernière partie. Il convient aussi de travailler ce type de plan en deux parties, cause, conséquence, et suggérer les solutions en conclusion, juste après la synthèse du bilan général. Il y a un travail de deux plans, deux parties. La première partie convient aussi de travailler ce type en deux parties. نديرو لا كوز عاد نديرو الكونسيكونس وفي الاخر كان سوجير كنقترحو دي سوليسيون في لا كونكلوزيون جوست ابري لا سينتيز دو بيلون جينيرال. الوغ كاين ديفلوبمون نوع اخر ديال ديفلوبمون كيتسمى لو بلون كونسيسيف، يعني تصميم متضارب كيجمع بجوج ديال الافكار متضاربين
Dans un premier temps, il faut développer, justifier, accepter une partie de la thèse adverse. Une floule, كان تقبلوا واحد الفكرة ديال شي واحد عطاها لينا اون تيز ادفيرس ديال شي واحد اللي حنا ما كان نشاركوش نفس الفكرة avant de proposer en deuxième lieu son point de vue personnel, ce qu'on appelle la thèse défendue. يعني كتكون ما كتكونش يعني متضارب معاه في الفكرة 100% نسبيا يعني معارضة نسبية في التالي كدير نتايا لا تيز ديالك بيرسونيل اي تو لا ديفون كتعطي لي زارغومون ديالك الوغ بارتي 1 تي بو كونسيدي لا تيز ادفيرس يعني كتبين انك قابل هذيك لا تيز ادفيرس نسبيا تستعمل سيرس اي لي فري كو مثلا شي واحد تيقول لك لورديناتور الي نويزيبل بور لي جون تقول ليه سيرت l'ordinateur il est nuisible, il est vrai. La deuxième partie va dire la thèse ديالك personnelle. Parce que les or en revanche par contre vous tentez le fikra ديالك انت اللي كتعارض مع الفكره الاولى كاين ce qu'on appelle un plaidoyer qui كيكون فيه انت كتعطيه كتكون فيه الفكره ديالك pour يعني كتكون pour الفكره اللي كاينه كتكون معاها un réquisitoire كدير واحد برودكسيون اكريت اللي كتبين انك معارض كونتر الوغ لا كونكلوزيون شنو كنديرو في لا كونكلوزيون يعني الخاتمه اون كونكلوزيون دوا دريسي ان بيلون اون سينتيز دو تريتمون دو لا بروبليماتيك يعني داكشي كاع اللي قلناه في الديفلوبمون كنديرو ليه واحد تي ريزومي اون سينتيز ريزومي ان كيلك فراز سو كي ايتي ابوردي او ديفلوبمون داكشي اللي قلنا في ديفلوبمون كنديرو ليه بتي ريزومي الوغ فواسي كيلكوز اكسبرسيون بور انترودوير اون سينتيز يعني في الاخر ملي كنبغيو نديرو سينتيز نقدروا نديرو هاد لي اكسبرسيون enfin il apparaît clairement que en somme on peut avancer que en définitive on peut déduire que au bout du compte il paraît clairement que etc on peut mettre avancer un avis personnel sur le sujet يعني نعطي الفكرة le point de vue personnel voici quelques expressions pour introduire un jugement personnel نقدر نقولو à mon humble avis personnellement je peux affirmer que ou là en fonction de mon expérience etc on a terra ideali fait la synthèse ou là ce qu'on appelle la conclusion اذا شكرا على انتباهكم ما تنساوش تشاركوا في القناه